Tappavunga kaffillartuuguma. Taamatut eqqarsarniariartunga qisuariarluni tunuallakkami. Immaqa eqqarsaatitit allaat malugisinnaagaat immaqa. Tassa taama paasisimagami soorlu taamatut malugigiga aamma. Tassa uteriarsinnarluni nikeqqinniittoq nikinnginnama. Arriitsunnguamik tunuariartorluni isernia aallaavigalugu saallunga tunumut pisulluni. Matumut taqqamut tarrikkiartorami. Tarrippallakkami matu silarliup tullia ammarlugulu aatsaat silamut saappallappoq anipallallunilu. Ii. Tassa sumilluunniit torianngilanga. Eqqarsaatigeqqinngilara, aana eqqarsaatiga kinami taava aana mitaarpoq. Inuusuttuarannguullutillu. Tassa inuusuttuarannguullunga. 17-18 missaani ukioqarpunga. Taava eqqarsaatigeqqinngilara aamma isersimaqatima tassami aamma. Nå, tassa taamaappoq. Takusarput. Taava aqaguaniuna ulloq eqqaamanngilara sapaataagunarpoq. Ataatakkunnut iserluta. Ataatanut iserluta. Ruuttuarama tassannga. Aana malugisara. Ataataga tupappoq. Tima aalariarluni. Asinngarlunilu. Ammisuut. Tassa taamannak oqarama aamma eqqarsaatigeqqinngilakka, kisianni nassuiaqqiinnarpakka tassa taamatut. Tassa taakkua aamma kajorikkakka, tassa taakkua atorpai. Kisianni tassa kingornatigut ruuttuallattaateriarakku ilaatigut qanittumi. Tassa aamma immikkut taaguuteqartippaat taanna amiinnarnik atortoq qanoruna taasaraluarnerpaat. Eqqaamanngilaq puigorigaanni aamma. Tassa inuillinikkut ilaat taamatut atilik amiinnarnik atortut. Assut misigisat eqqumiinnikuuvoq kisianni tassa naluara ersituunerlunga imaluunniit ersinneq ajornerlunga. Kisianni tamatuma missarpiaani taamatut misigisaqarnera eqqumiingaarasut aamma qiiaammernermilluunniit anilaganermilluunniit misigisaqannginnama. Assut eqqumiiginikuuara. Tassa pillerfiginissaanut sassaallerfiginissaanut eqqarsaateqaleravit malugisutut ippat immaqa malugigaa. Tassa taamaappoq kaffisortittuugukku soorlu taamatut eqqarsarlunga ilaa. Tassa taamatullu oqartunga tunuariallanera, qisuariallanera. Tassa taanna malugisara. Aperivisiuk arlaannik isermat? Naamik, aperinngilarput kisianni isermat mitaartoq. Tassami taanna ilaa takuarput mitaartutut amiinnarnik atortoq. Mitaarfiup nalaani. Kisianni tassa taamatut pissuseqarnera aamma aperinngivikkatsiguluunniit. Aamma nalunnginnakku mitaartoq aperigaluaraangatsigit arlaannilluunniit akineq ajoramik ilaa. Tassaniiginnarpoq. Tassa aana tupinnaqqutaa taava kisimi. Tassa kaffisortittuugukku eqqarsarniariartuuvoq qisuariarnera. Aniartorlunilu arriitsunnguamik aallarnera. Tassa immaqa takutikkusussimanngilaq. Suu, tassa taamaassimagami aamma una tunumut aallariarami ilaa. Isigalutalu silamut tarrikkiartornani sillimasutut innera aatsaat kingusinnerusukkut aatsaat tassa malugiartorpara. Tunummat takuisiuk? Tunummat takunngilara kisianni matut taanna silarliup tullia aamma matuutigalugu silamut anillassimagami. Unnukkut? Unnukkut arfineq-pingasut qimalaarnerani qulingiluat qeqqata missaani. Kunngit pingasummi qassiussua. 68, 69 missaani. Ii. Suu. Tassa kingusinnakkut eqqaagaangakku taanna eqqumiigisarnikuusara. Tassa imaannaanngitsumik immaqa qivittumik, qivittutoqqamik iserfigineqarsimagaluarpusi. Naluara qivittutoqaasimassanersoq kisianni tassa ataatama qisuariarnerattut, tupannerattut paasivara inuinnaanngitsoq. Nittartuinnaanngitsumik iserfigineqarsimalluta. Erinarsukkamik akunniliigatta tusarnaarpagut seminariami erinarsoqatigiit atorpaat utertussagaa. Misigisat eqqumiitsut aallakaatipparput, oqaluttuartipparput. Ukiorpassuarni Nuummi najugalik Aqqalukasik Olsen. Taanna uterfigeqqeriartigu. Allanik peqassuutit? Suu, allanik aamma peqassagunarpunga. Aavalerittorujussuusunga una. Aavarfiup nalaani periarfissaqartillunga akunneri naanerani uningaqusunneq ajorpunga. Kangerluit maani Nuup eqqaani kangerluit inoqarpallaalernissaat tungaanut. Inoqakisaarnerini angalaariartorpunga. Ilaannikkut ulluinnarni. Kisimiittarlungalu aammalu ilagiinngeqateqartarlunga. Siullermik maluginiakkama ilagivaat Nuup Kangerluata arlaanni tappikani aningannaamik taasartagaanni. Avannaatungaatigut kangimut ingerlaarluaqqaqqat keraatigut nerrassaakkiartorama. Takusaqanngivikkama assi eqqumiikujullugu soormi taavaana tamaat tutoqartartut ilaannikkut taamak takussaasoqanngitsoq. Tassa ingerlavunga amukarsinnarlugu tatsip tungaanut amukarsinnarlugu ikeratigut sisamukanni aallarama narsaaminertaa tikiliivillugu qarluluppalummik tusaalerama kangimut avannamut qiviarlunga periallaarakku norraq siornalisaq. Qarlululluni tunginut silamut pangalittoq. Ornillutit? Suu, ornillunga kisianni takusinnaasara naapertorlugu isiginngilaanga. Eqqumiinngilerakku pangalissinnarluni, unissinnarluni kingumut qiviaraangami qarluluttarami. Taavalu qimariartutut pissuseqarluni tunginut qarlululluni pangalissinnarluni unittarluni. Kingumullu qiviarluni qarluluttarlunilu. Assi eqqumiigigakku sooq taamaannersoq. Isiginnaaginnarlugu qiviarfigisartagaata tungaanut pigaluarama naamik. Takusaqanngilanga. Tassani uninnganiarlunga eqqarsarpunga qanillinianngitsoq norrannguaq siornalissaq taama kusilartigisoq. Neqqarissaqaaq mamassaqaaq. Aammaluunniit tassa eqqarsaatiga naallugu aamma suli qarlululluni simmut aallaqqikkami imminiiginnarpara. Soorlu tassani pissusilersornerata takutikkaa immaqa anaanaa pisarineqartoq. Kisianni allamik umiatsiaqaranilu inoqanngitsoq. nerata nalaanni tappikanikkama. Tassa taanna aamma malussarnerma tassa siulliit ilagaat taanna tappikani uumasut eqqumiittumik pissusilersornera taassuma malorrannguup. Tassa kisimiikkunanngilatit. Tassa kisimiissimanngilanga malugaara. Aamma kisianni allanik umiatsiaaqanngilaq. Tassa taamaappoq. Tamatuma kingornatigut tassa taanna eqqumiigalugu eqqaatigiarnikuugakku maani aamma avaqqatigisartakkannik. Tassa oqarfigiinnarpaanga nunap inuia. Nunap inuianik taaginnarlugu. Tassa immaqa anaanaani pisaqarsimasoq. Suu, tuttuaqqap taassuma anaanaa pisarineqarsimasoq. Aamma seqqorpallattumillu sumilluunniit. Quilertasunneq ajorpit? Quilertasunngilanga, aamma ersinngilanga, aamma qiiammanngilanga, sumilluunniit malugisaqanngilanga. Nalinginnaasuusigaara kisianni eqqumiigalugu soorunami taamaattoq. Kisianni aatsaat tassa kigusinnaatigut oqaluttuarnermut kingornatigut. Taamaattoq soorlu qivittumik taava immaqa tassa taanna takugassimagiga. Tassa taamaattoqarnerata nalerpiaani ersigisaqanngilanga, aamma ersinngilanga. Silarsualiinaaqimmat. Soorlu inoqartarpoq ilaatigut soorlu illit misigisannut assigusinnaasunik misigisaqarnialeraangamik. Maanna soorlu tulliminnit noqittoortutut illutik imaluunniit sileqassutsiminnik arlaatigut malussartartunik. Illit tassani qanoq ippa? Tamatuma kingornatigut kingusinnerusukkut soraluaraana avaqqatigillattaartariga. Aamma tassani tassuunaqqulluta aamma aavarluta aqqutigisartagarput avannaqqutitsiarlugu qaqqat itussornerullugit ingerlaalerpugut. Taakkua qaqqat aqqusaarnerani ikeratsiortilluta kangianinngaanniit silamukartussanut qinerliutaa. Tassuuna ingerlaniarluta takoriataarakku imaluunniit soralussama takoriataaramiuk tuttuaraq qilanngutsiallassinnarluni utertoq takusinnarluta arriitsunnguamik pisulluni tarrikkiartoramik tassa kalerrissimanani qujanartumik. Taamaariarmat pilerpara malitaqarsimassooq alakkartilaariartigu. Tassa qummukarpugut aamma anoraa assut iluarami isersarnitaarami ippernaqaranilu ippernarsiunilaanni. Tussarujoorlugu tumaatuallattaarlugit taanna tuttuaraq takusarput takunagulu periallaratsigu nassuliarannguaq nassulik sisamat missaanni ukiulik tuttu. Assut pilerinartoq kusanartoq. Anoraa iluatsissinnarlugu tikingajavillugu tikikkatsigu taava qoortuaqqamillu pisaqatillugu. Aattorsinnarlutigu tunnualaarsuaq assut kusanartoq ilequtigissaartoq. Nammakkiortinnarlugu ammut aallarpugut toqqaannarlugu takanunga. Ammut ingerlalluta. Aqqutigivissorsuunngikkaluarpoq kisianni tassa imaattoq. Ornittarpoq qanilliartoratsigu ajunngilaq. Taamaalilluta unilluta aappama pilerpagut aapinnga inuk periallarakku aavartoq. Soorlu nammataqartutut ittoq, tarrittoq. Kimmut ingerlasoq sissap tungaanut. Tappikunut qulaatunngitsinni. Aqqutigisarput napissimallugu. Pilerpara immaqa kalaallit silataatungaaniissimassooq. Tassa ammukerutta silammut aallartussaagatta paasissaajunnaarsimapput kinaasoq. Tassa ammukarpugut. Aamma ajunngilaq. Tassa angallamik periaratta pigisinnaarluta silammut aallarpugut sissap sineqatsigu. Kiisa innajuuttut tikipparput umiatsiamilluunniit suli takunata. Uffalu inummik nammattumik takullusi. Uffalu inummik nammattumik qulitsigoortoq silamut kartorlugu. Tassa, tassani oqarfigaara takoqqaaraatigut oqarfigara tassa aavartuusimassooq, aavaqatigisimavarput, ingiaqatigisimavarput kilannguusimagaluarnartoq. Tassa aamma taanna tamatuma kingornatigut eqqaallattaartarakku. Tappikaniittartut aamma tassa oqarfigaannga. Tassa tappinnga inoqarami. Aamma tassa sialiginagu aamma sulaffa takorusuttakkami ilaat qivittut taasartagaat. Aamma tassa takusimallugu, nammaqatigisimallugulu. Aamma arajutsisimanavianngilaatigut. Eqqissiivilluni ingerlarujoortoq. Tassa aavarfiup nalaani immaqa taamaattoqartaqqooqisoq. Illoqarfimminngaanniit aavariatut immaqa isigisat uffa immaqa inuit inuillisimasut. Tassa taamaassimassooq. Aamma oqaluttuartarneratut aamma tamatuma missaani nuutsimatungaani aamma takunnittarsimasut kisianni ilaatigut timmut nammattartut. Sissamukaratik timmukarlutik. Sissamukanngitsut timmut nammattut. Suu. Maannakkut nipilersukkamik akunnileeqqissaagut, tusarnaariartigit Peter aamma Erik Hammeken atussavaat Qivittoq. Suisaqarnanga. Sussarineqarnanga. Atorfeqarnanga. Timaanut aallalerpunga susassaqanngivikkama. Timaanut aallalerpunga susassaqanngivikkama. Qimallugit inooqatigisakka taakku. Allatut sapernaqaaq. Kanngusulluni inuuneq taamalittoq. Saperpara naluara qimalluannalerpunga. Arnamik peqarnanga. Suisaqarnanga. Sussarineqarnanga. Atorfeqarnanga. Timaanut aallalerpunga susassaqanngivikkama. Timaanut aallalerpunga susassaqanngivikkama. Qimallugit inooqatigisakka taakku. Allatut sapernaqaaq. Kanngusulluni inuuneq taamalittoq. Saperpara naluara qimalluannalerpunga. Aallugit inooqatigisakka taakku. Allatut sapernaqaaq. Kanngusulluni inuuneq taamaattoq. Saperpara naluara qimaalluaannalerpunga. Misigisat eqqumiitsut aallakaatipparput, oqaluttuartipparput. Ukiorpassuarni Nuummi najugalik Aqqalukasik Olsen. Taanna uterfigeqqeriartigu. Aqqalukasik aavarneq pisarpoq ilaatigut tiffasissumi. Tassa imaaliallaannaq angallammut pisoqarsinnaasarani. Nuup eqqaani aavarnermi taakkua misigisarsimasatit. Aamma Nuup eqqaaniunngitsut allani aavarnermik imaluunniit misilitaqarsimavit aavarlutit? Avannaatungaani tassa ukiuni kingullerni massakkut aavarfiup nalaani Nuup Kangerlua inoqarpallaartaleqimmat siornakkunni umiaqqiornikuuvunga. Aatsaat siullermik umiaqqiunngikkaluarpunga. Umiaqqiorpunga timukaassassannik. Taannalu Tatsiaappaaniippoq, Iaqunnguna-qinnguani, Aasiviisa Tasianiippoq, sinaani. Taavalu aamma tassani allermi umiaaqarpunga ima aquteralertaannguaq. Aamma tassa Tappikaniippoq. Tassa tassunga inissinnikuuakka tappikunneqaraangatta angallat isumagalugu angallamik sinittaratta. Taavalu ullaakkut makiarsinnarluta itunikittunnguugami tatsigut. Aquteralagut ikkussinniarlugu tassa. Aquteralami tappikunga Tatsiqinnguanut pisinniarluta en time missaani aquteralaarsinniarluta aamma itunikittunnguaq aamma ituissinniarlugu ipulluta tassuuna. Tappikunga timukartaratta. Tappinnga nuna alianaattorsuaq. Taavalu qinnguata tappikani Aasivittaani Tatsiqinnguani tupersuaqarfeqarpoq. Ikumaartitsiveqarpoq. Tuperfigissorujussuuvoq. Tappikani qulaatuinnguani Qummukkajaaq, Sivingajaaq, Takisooq. Taanna iaqunnaasartaqarsinniarluni tunuatungaa kuuttaqarluni tasertaqarlunilu. Tassa tuttoqartillugu tuttut aqqutaat. Aamma tassa tassani ullut siulliit tappuinnaratta inoqarami aavartut. Taamaariarmata timukannginnatta. Ulluappassaani taakkua tappavani timaaniittut aallalerlutik aqqusaaramitigut. Taava pilerpagut, ilakka pilerpakka tassa inueruppoq aqagullaaralaaq timukassuugut. Aamma taamaaliorpugut. Tappikani Aasiviisa Tasiat qinnguani pigatta umiaaq amoqapparput. Ujaraaqqanik sissaqarami. Qinnguatungaa tupersuaqarfiata sissaa. Tupersuaqarfianinngaanniit ukasoqujussuanngikkaluarpoq kisianni pisuffiugami kuuqasaartarlunilu. Tiffarparput. Taavalu qimatassagut tassunga ilivagut. Tuiluara ataasarpiarpara pisuttualerama kiagunniannginnama. Aamma ilama ilaat ilatta aamma asiatit ilanngerpaat. Taavalu aamma nammattagaq suutavaninik, sukkulaatinik, tamulukasiillu assinganik, assigisaannik imalik. Tassunga peruttorluta periallaratsigu nukatuaq kusanartoq kulavimmik malitsilik. Taanna takullertorlusi qimaaserutigigatsigu tappikunga tappuga ingerlaannartoq. Avissaaratta marluulluta, marlukkaarluta sisamaagatta. Uagut kujalliulluta arlagut. Avinnaqqutsiarlugu taanna niaqunnaasartaa uiartorlutigu. Qaqiliivillutigu tuttut pangatuffigamitsigut akunisiorluta. Tassa seqqorianngilagulluunniit. Qimiguteertut seqqorpallammata marloriarlutik. Nueriallaatigut marluk pitissimagat. Aamma ajunngilaq tassa imalla pisappakka. Pinnga alakkartilaarniarsiuk uagut ineqatigalu aattussaagut. Piareersassuagut. Tassa ingerlapput. Aattorsinnarluta, piareersarsinnarluta. Utaqqimmisaraluarsinnarlugit qummut aallarpagut. Aattornitsinni takunngitsooratigut suummi taamaakkua ingerlariartut. Avannarpasinnerusumik ingerlaraluarsinnarluta qoortaa isigigaluarsinnarlugu uterpugut tappikkungalu qutsinnerulaartumik alakkarteqarluta. Sunaaffa tappikaniittut aamma aattortut. Tassa aattoqatigisinnarlugit arfineraarsimalluta. Taakku tuttut siulliit ilaliussinnarlugit. Tassa nammalluta ammut aallarpugut niaqunngusartaata avannaatungaatsigut ammut nueriallaat ammut qiviariallarama tatsip sinaaniittut umiaarput taamaqqinnaaq. Nipaanngilanga ilakka torluarpakka. Umiaarput peqanngilaq tassalu ullami avartoqarani. Eqqarsariaqartorujussuuvunga tassani tatsillu tassa taakkua takanunga silammut akannangaatsiaq pisuffissarput uiartigassaalluni takanuuna. Tasikkooraanni pilertornarnerulluni. Suu, taamaappoq. Qinnguteqannginnama ilakka qinnguteqarmata utaqqisinnarlugit takkutereermat qinngullunga. Aqqusuineraat uanga misissorniarpara. Qinngullunga, qinngullunga. Taamaalluni taassuma tatsip qinnguata niuffitta. Kujataatungaani teqquusaa taakani soorlu taakani ujarak allaaseq. Qinngullugu pisariallarakku. Soorlu umiaarput. Aatsaat taava soorlu erseriartorlualersoq aatsaat. Pilerpara aakannaangunarpoq. Aqqusuineraat una qatiga anngitsunngooq qatiga nammakkiussinnarlugu qiterlukkamami. Ammut aallarpunga. Takanunga. Sissamut nammaariarlunga piillunga ornilerpara. Imaattoq. Tassa ajunngilaq ijarnarsiartormat ajunngilaq. Sissakkoorlunga periallarakku iputit sissamut tipisimasut. Mattammiguna pilaamik plastikkimiittuartut taqussatsinnik. Tatsimi. Uukka saarulliillu panertut aggoraakkat issimi panersitat qituttut tatsimi taava eruittut. Pituutaasumik tamaani. Tassa naak katersorsinnarlugit. Allamik eqqarsaatigisinnaasakka tamaasa misissorsinnarlugu ikivakka. Taavalu avalallunga ipullungalu tassa ornillugit. Aatsaat tulareerlunga malugilerakku atisat qimatagut peqanngillat. Tujulunga aammalu angalaqatigiit tujulunga. Nampattagaq peqanngilaq. Sodavandinik sukkulaatiillu imalik. Kisiannili tassa ukua uukka saarulliillu panertut mattallu ajorisimavai. Ila soormi taava? Naluara. Immaqa sodavandiguttoq sukkulaatigullu. Kisianni tassa aamma tassani eqqumeeqqutaa imaattoq. Erseriannginnama malugaara nammineerluni tassunga piunnanngitsoq. Kisianni sumilluunniit takusaqanngilanga malussanngilanga. Aamma ersiumminngilanga aamma nilaaginngilanga. Aanali eqqaasara taannaqa taassuma kangerluup eqqaaniittut inuit tappikunga aavaraangamik unnuiumaneq ajorput. Tassa taamaappoq. Tassa inoqarsimavoq. Tassa inoqarsimavoq. Taavalu aamma Nunaqarfiup taassuma paavaniittup inuttat oqartarneratut tappikani unnuiurusuttaratik. Soormitaava? Naluara tassa kisianni siunna tappikaniikkatta taassuma tatsip qeqertaani tupertut takuagut. Tassa allamik tupeqanngilaq. Tassani qeqertannguami tupertut. Tassa oqartarneratut nunavimmi tuperusunniarlugu. Tassa Niaqunnguna qinnguani ukiut arlalissuit matuma siorna. Immaqa ukiut 25 tungaanut Niaqunnguna qinnguani inummik takusaqartoqartartoq uanga takusimasumik oqaluttuartumik tusarnikuugama. Unnia tassa amiinnarnik atortoq kisianni akutaq. Naluara tusaamanerit tamanna. Naamik, tusaamanngilara aamma. Taamaattoqarsimassappat ilumoorsimassooq umiaarput nammineerluni ima ajorunnanngilaq. Aamma nammineerluni taakkunnarunnanngilaq. Suu. Tassa umiaaq inaanut amorassinnarlugu ilakkoornippakka tassa aqqusiooqatigalugillu. Tassani quuttuuppakka tammaasaqarlunga aamma taakkua ujaraluarpagut umiaq aamma taakkuulluta. Aamma suvilluinnaramik. Imaaniinngillat. Imaaniinngillat. Tassa taakkua imaaneereersut katersorpagut. Mattallu ilanngartiterlugu nerillugu nerivarput. Kisianni ukua imaat uukkasaarulliillu eruissimammata imminiiginnarpagut. Taava assut taakkua sukkulaatit sutaavaniillu eqqarsaatigigaluaqigatsigit. Pisunnikuulluni. Suu, pisunnikuullutalu nammalikuullutalu periaratta. Tassa ajunngilaq. Usilersorsinniarluta avalappugut. Tassani aana tupinnaqqutaa. Avalakkatta iporiarnerit pigussiat narluarpunnerani sukkasuumik tassa qillariinnaagami imatut anorlinnginnami. Ima anoraannguamik qineraaraluarpoq toqutaanngitsumik. Kisianni anoraa saqisinniarluni silammoqqinnaa takanagu. Iporiarneq avalallugu sukkasuumik anoraa sakkortusiartorami. Kisianni sakkortoorujussuunngilaq kisianni qaalluarpalulaarluni. Silammut supooramitsigu. Tassa imaattoq. Ikulluta sannernaveersaaginnarluta silammut allagatta taassuma nuua tungaa uunga kujammut uiariarnerata tungaanut. Tassa sivikinaarparput taanna aqqutaassut. Tassa supoorneqartutut illusi. Taannalu tassa tamarmi anorlerlunilu qaalluarpalullunilu pigami. Kisianni tassa uiariartugullu suli tarrinngikkipput taanna tassa tamaasa iluatungaa qattorama qillariinnanngorluni suli mitaajoq. Tassa aamma taanna tupinnaqqutaa soormitaavaana susoqartormitaavaana. Imaattoq. Asuliinnaanngitsoq silammukaatipalluppugut. Sunaasimanerpa. Tassa taanna eqqumiikkukkipput soralussakkalu. Tassa imaattoq. Tassani umiaqqap tigoqqaarneraninngaanniit ikiffiginngaanniit ipullunga taakkua arlariarninngaanniit. Tassaana aamma eqqarsaatinniippoq. Eqqarsaatinni nassiussaqattaarpunga imatut. Ersigineqanngilasi. Ersilersikkunnanngilassinga. Aamma ersilersinnaanngilatsigut. Aappaagu sivisunerusumik najoriartussuassi. Tassa taamatut eqqarsarpunga aamma taanna uutikattaarpara. Ersigineqanngilasi. Aappaagu sivisunerusumik najussuassi. Najoriartussuassi. Tassa aamma taamaaliorpugut. Tassa maluginiarpara taamatut misigisaqartarninni ersisuunngilatit. Suu, tamatuma missarpiaani ersineq ajorpunga, qanoq pisoqarnerani. Aamma anilaganeq ajorpunga, tupaqqaneq ajorpunga, kisianni tassa eqqissisimavittarpunga, eqqarsaatigalugu aalajangersimalluinnaqqinnaartoq uanga ersigisaqanngilanga. Aamma ersissanngilanga. Naapikkusukkuninga naapinniarlanga, ornikkusukkut orninniarlanga, aamma naapikkusoqaara. Tassa immaqa Soorlu oqartarput uumasut imaluunniit qimmit arlaatigut inuk ersigaangat malugalugu suli qaninngornerulertarpoq. Immaqa ersituunut arlaatigut immaqa misillernarnerusarsimassanerpoq. Tassa taanna uanga akisinnaanngisara. Tassa taamaappoq. Imaat. Soorunami ilaannikkut imatut ersinartulersaaraangata tusaallugulu tupattarpunga kisianni taava soorlu taamatut misigisartarsimanikka, misigisarsimasakka talerpiaani ersinermik anilaaginermilluunniit misigisaqarfiginikuunngilakka. Tassa immaqa qamuuna taanna tassuuna nukittuujusimavutit, pisut nalaanni nukittortuusisarlutit. Suu, tassa taanna nalunngilara meeraaninninngaanneersoq. Aamma aalajangernikuuara meeraallungalu uanga ersiarneqassanngilanga. Ersisaarsiniartoq pisassanik pissavara. Tassa meeraallungali taanna aalajangernikuugakku. Qujanassusia. Suu. Tassa ersitooqartarami aamma. Suu. Aammalu inoqartarluni qamuuna soorlu illersukkatut illutit akussattutut ittartut. Suu, tassa taanna imaattoq. Kisimiikkaangamaluunniit ilaannikkut naapitserusuttaraluarpunga arlaannik ornillugu kisianni tassa taamatut pisoqarneq ajorpoq aamma. Pisussinnaavunga aamma ornitsaatigissinnaavara. Taanna piginnartarpara. Aqqalukasi. Tassa aavartarninni aammalu ilaatigut inuusuttuaraallutit mitaartorsuarmik, qivittorsuarmik immaqa mitaartuusorisamik iserfigineqarnersi taakkuupput misigisatit eqqumiitsut. Suu, tassa taakkua namminerlunga misigisakka. Taavalu aamma allalartuutikka. Soorlu ilaat pisussami suunngitsutut pisut. Suu. Makkumi soorlu aamma oqartoqartarpoq. Soorlu ersinngitsutut ittunik misigisanik, anersaanik, allanillu malussartarpit? Naluara imatut oqaatigissallugu kisianni nalunnginnarpara ilaannikkut. Taamatut nunamiitillunga angalaartillungalu sumikkaluarlungaluunniit. Una maluginiartarpara. Immaqaana ingiaqateqartunga. Ajunngitsuukkuni ajunnginniarli, ajunngilaq imaallaat ersissanngilanga. Tassa immaqa imatut paasillugu paarineqartutut. Taavalu aamma ersinikkut suneqarsinnaanngissuseq taanna ilinni piusoq. Taamaakkularpoq. Allanik ilassutissaqarpit? Naamik, massakkuugallartoq naamik. Aqqalukasik Olsen. Ukiorpassuarni Nuummi najugalik. Aasiammiu 1951-imi inunngortoq. Qutsavigaakkit misigisatit ilaatigut pissusissamisuunngitsutut misigisatit eqqumiitsut oqaluttuarigakkit. Qujanarujussuaq. Qujanaq illillu. Unnussiorluarisi. Aallakaatitaq naggaserlugu tusarnaariartigut Kimmernaq atussavaa Qivittoq.